So, hello, welcome everyone to this week's Jim Street live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。So today we're having our starter webinar, which is targeted specifically towards new people who want to inform themselves about Jim Street. 本日は新規参加者向けの情報たっぷりのスターターウェビナーを行いたいと思います。So as you can already see from our title slide, it's about a metaverse. That's what we're building here. We're creating a virtual world. So it's all about virtual reality. And more specifically, we are creating or building a virtual marketplace for finance and education. タイトルスライドにあります通り、私たちはメタバースに関わる企業です。バーチャル土地、バーチャル市場を生み出しています。And coming here to the left of our title slide, I would like you to remember our tagline, the easiest way to experience finance, because later on in this presentation, I'm going to refer back to this such that it's going to make sense for you. 私たちは教育・金融に関するメタバースを作っているのですが、こちらにありますキャッチコピー、金融を体験する最も簡単な方法というのを覚えていただきたいです。本日のウェビナーの最後にはそのわけがわかるかと思います。Now, let's get started by introducing ourselves to you to begin with. So here you can see the three CEOs of the companies that have teamed up together to bring this vision to life, to make this a reality. ではまずはじめに私たちの自己紹介から始めたいと思います。こちらは私たちのビジョンを現実にするために集まった3人の CEO です。So first of all, we have Frank Röhrig, the CEO of our Metaverse company, which is Meta Networks, the company behind Jim Street. Then there's Artashes Margarian. He's the CEO of Codex, which is our development company. And Jordan Markov, the CEO of ImmersiveX, which is a professional visual effects studio from the movie business. And ImmersiveX has teamed up with us to create everything visually related. そしてまずはじめに左側にいる、我々のメタバースの裏にある、メタネットワークスの CEO フランク・ルーリグです。真ん中にいるのが私たちの開発チームの企業の CEO です。そして右側にいる IMFX ビジュアルエフェクトを担当してくれている IMFX の CEO ジョーダン・マルコフです。And here's a little bit more information about our Metaverse CEO, Frank. As you can see, he has already been featured in various magazines such as Forbes and Founders, where he got interviewed about the Metaverse to share his vision. では我々のメタバース CEO、フランクについてもう少し。こちらにはファウンダーズ、そしてフォーブスの雑誌に掲載された際、彼らにメタバースについてのインタビューを受けた記事が載っています。Now we have 3 offices worldwide. First of all, our head office is located in Dubai. That's also where the company, the Metaverse company, is registered. Then we have our development office from Codex located in Yerevan in Armenia. And Immersive Access Visual Effects Studios are located in Sofia, Bulgaria. 私たちには世界中に3つのオフィスがあり、本社はドバイにあり、アルメニア、ブルガリアにも開発チームのオフィスがあります。Here are a few impressions. That's what it looks like in our development office in Yerevan. Here you can see our programmers at work. Frank, who has visited them to see how things are going. And there's also a chance for you to win a trip to personally visit our development team as well. こちらは私たちのイエレバンの開発チームのオフィスになっています。そして右側、私たちの CEO フランクが訪れた際の写真です。皆さんもイエレバンのオフィスへの旅行を当てるインセンティブも存在しています。Although I have to slightly correct myself, the last incentive was to visit the development office. Next time, if you qualify for the trip, you will be going to Sofia, Bulgaria to visit the visual effects studios of ImmersiveX. ですが失礼しました。
一つ前の旅行が、ちょうどディベロッパーのオフィス、開発チームの、エレバンを訪ねるものでした。次に予定されているものは、ブルガリア・ソフィアの私たちの IMFX のビジュアルエフェクト企業の、を見に行く旅となります。So here are some pictures from our head office in Dubai. It's basically one room, so it's more like a representative office that can be used. For example, if people who want to do business with us or to become affiliate partners can meet us in person, that's where we use our head office in Dubai. こちらは私たちのドバイの、オフィスになっています。アフィリエイトパートナー、そして、未来のビジネスパートナーとミーティングを行ったりしています。Furthermore, I'm very proud to let you know that we have more than 70 talented individuals with diverse backgrounds and skill sets working behind the scenes for Jim Street. こちらにあります通り、私たちのチームは多様な背景とスキルを持つ70人以上の才能ある個人で構成されています。And here are some of the people who have like representative positions, such as myself. My name is Timur. I have the role of the communication officer. And then we also have David, our marketing officer. And right here to the left, that's Rafael, our information officer. So he is the head of everything smart contracts, coding related. そして、こちらは私たちの開発オペレーション部門になっています。私、ティムールはコミュニケーションに携わっていて、そして右側のラファエル、彼はスマートコントラクトなどに携わっています。And then down here, Luis, who's also assisting me as a moderator. Another very important person of the team, Alberto Mera, our token designer. So everything numbers related is, coming from his mind, basically. And over here, these two lovely ladies, Mariam and Matilda. So Mariam is assisting David in the marketing activities, and Matilda, our head of design. So for example, these slides that I'm using today are done by her team. そして下では、ルイス・マランガ、彼は講演者、モデレーターとして私と共に、働いています。トークンデザイナーであるアルベルト・メラが、数値に関することの担当となっています。シニアマーケティング戦略家としてマリアムさんは、ダビッドと共に働いています。そしてこのようなスライドを準備してくれているのがマティルダです。And right here, I also want to show you two very important companies that we are working with together. Those are external auditing companies, right here, Certic and PeckShield, two of the most reputable auditing companies in the crypto and blockchain space. そしてこのように、暗号資産の世界で、とても有名な企業であるこの2つ、サーティックとペックシールドにより私たちはしっかりと外部の企業に監査を受けています。And both Certic as well as PeckShield have partnered with us, or we use them to assist us in auditing our smart contracts to ensure that everything is working failure proof and, to have a high level of security. 彼らは私たちのスマートコントラクトをセキュリティ大切なセキュリティも通して見てくれています。Now, moving forward, here I want to show you that mainly the communities that have already joined Jim Street and who are helping us spread the world and, bringing our vision to life are located in Asia, led by Korea, Japan, Vietnam, but we have also already held live events, for example, in the Philippines, and we have some small communities over in Europe as well in the German-speaking countries. こちらは我々のビジネスにすでに参加しているコミュニティです。日本、韓国、ベトナムのコミュニティが存在している中、フィリピンでも大きなイベントを開き、スイス、ドイツでも参入を続けています。Now, Jim Street, as ways of marketing and raising capital to fund our project, we're using affiliate marketing as a model to drive our project. And here are some of our top earners or top affiliates that have partnered with us to build their own affiliate business together with us.
And right here is what they have to say about Gym Street. 私たちジムストリートはマーケティングの方法としてアフィリエイトビジネスモデルを使っています。そしてこちらが私たちのアフィリエイト部門でのトップリーダーになっています。Right? And then this is what we're particularly proud of. Last year, we attended one of the largest cryptocurrency fairs, which is Crypto Expo in Dubai. And there we won the most innovative DeFi Project 2022 award. こちら、去年の私たちは暗号資産のエクスポにおいて、最も革新的な DeFi プロジェクトという賞を受賞しました。とても誇らしく思っています。And now, let's dive into the Metaverse. What actually is our vision that we're going after? では、メタバースとは何なのかお話しします。私たちのビジョンについてお話しします。So right here, you can see that we are creating actually a multi-metaverse that consists of various virtual worlds where you will have access to various markets and services, particularly from the DeFi space. And by the way, DeFi stands for decentralized finance. 実は私たちはマルチメタバースを構築していて、そのメタバースの中では多様なサービスを受けられるようになっています。ここで DeFi が出てきます。So, first of all, there's Gym Street. Gym Street is actually derived from Wall Street, the most popular financial district in the world, located on Manhattan Island in New York. And if you look at the shape of our virtual world on the map, you will recognize that it's exactly the same shape as Wall Street, as Manhattan Island, where Wall Street is located. そして私たちジムストリートは DeFi 分散型金融をまずはじめにジムストリートで開始しました。ジムストリートはウォール街が存在するニューヨーク・マンハッタン島そっくりに作られています。Now, the idea to make this a multi-metaverse actually came to life or was born when we integrated a team from Japan that already existed, a community that was also very that also liked our idea very much and was headed in a similar direction. So we integrated that community and also created a specific metaverse, the financial district of Kabutosho in Tokyo, which is popularized by a Japanese community, in fact. 私たちがマルチメタバースにすることになった。そのように考えたきっかけというのは、日本にあった既存のチームがコミュニティとして私たちに参加した際でした。その既存のコミュニティが参加した際に、彼らが持っていたコミュニティを通し、特別に兜町という新しいメタバースを作りました。And behind the scenes, we're currently in the process of also acquiring the African markets, or to get our foot in the door, if you want to call it that way. And specifically for that community, we're planning to build Sandton, which is the financial district of Johannesburg in South Africa, where we are going to offer special products specifically targeted to that audience that has somewhat different needs. 現在私たちはアフリカの市場に参入するため、ヨハネスブルグにある金融街から名付けて、サンドタウンを構築しているところです。ここではアフリカ独自のニーズに応えられるよう、特別なマーケットプレイスを構築しています。And then over here to the right, we have Cash FT Island. Now, this is an exclusive metaverse for our Cash FT debit card owners only. Yes, you heard me right. We also have as an extra product that can be ordered via our metaverse is a crypto debit card. And with it, you also get free land that is located exclusively here on Cash FT Island. そしてさらに私たち独自の、仮想資産、暗号資産を扱うデビットカードを持っています。このデビットカード参加者のみが参入することができるキャッシュ FT 等というのが右側にあるメタバースになっています。Now, just for your information, our recent card provider unfortunately quit their
their business. And we're currently negotiating with a new card vendor to be able to reissue the debit card, but it's going to be relaunched soon. ここで情報までに私たちの、過去に、共に協力してきた、カードのビジネスパートナーが、Could you repeat that, please? Yes, so the previous card vendor, they quit their business. We're currently negotiating with a new card vendor to relaunch the crypto debit card and thus, for people to gain access to Cash FT Island. 過去に協力していた、カード会社の代わりに、今現在新しいカード会社と協力し、そのスタートを目指しています。So now let's dive in a little bit deeper into Jim Street, which is still the main metaverse. So if you were to join, you would be joining right here at Jim Street. And how can you do this? How can you participate and actually own a share of this virtual world? では、私たちのメインのメタバースであるジムストリートについてもう少しお話しします。ジムストリートの土地を所有するにはどのようにした手続きが必要なのでしょうか？ So, to participate in this project and own a piece of the pie, literally own a share of our virtual world, you will become a virtual land owner through purchasing a virtual land or various virtual land parcels that can currently be claimed on our 2D map. 私たちのバーチャル世界のバーチャル土地を購入することで、このバーチャル世界の文字通り株式を持つ所有者、土地の所有者となることができます。So, as I said, our virtual world of Jim Street is shaped like Manhattan Island in New York. So when you come to our map, you can choose, in which location you would your virtual land, where you want it to be located. And by purchasing it, you become like a shareholder of Jim Street. And later on, right now, this is the 2D map where everyone can already claim their virtual land. And later on, this is going to be turned into a fully accessible 3D virtual world where we actually have the first prototype version also already available. マンハッタン島と同じ作りになっている、このジムストリートにおいて、今現在では 2D マップから好きな場所の土地を購入することができるようになっています。この後にはこれが 3D バーチャル世界となり、完全没入型の世界が作られる予定になっています。Now, before I go on to the next slide, I want to specifically point out, like some of our business partners that have joined in with Jim Street are placing their company logos here on their land plots. では次のスライドに進む前に、このように右側のマップで見られる通り、私たちのビジネスに参入している企業のいくつかはすでに彼らの企業ロゴを掲げています。And by doing so, they're already using the map that's available right now today for advertisement purposes. So as our community grows, new members join, they come here to the map to choose their location. They see these existing companies that have already partnered with Jim Street, or anyone. If you're running your own business, you can also use your land plot to upload your company logo and use it for advertisement purposes. And everyone, whenever they come to our map to browse around, are going to see your company logo here. このようにして現在あるマップを広告に使っています。コミュニティが大きくなるにつれ、このように参入する方が皆見ることになる場所に企業ロゴを載せていることになります。So, if you're asking yourself, okay, what's in it for me? So step number one, to participate in Jim Street, the foundation is to buy, virtual land. So that's how you get started, by becoming a virtual land owner in our metaverse. ここから皆さんにとっての魅力をお伝えします。まずはじめに私たちのメタバースに参入する第一歩がバーチャル土地の購入になります。
And as I've just mentioned, you can already use your virtual land parcels right now for advertisement purposes by uploading your company logo. 先ほどお見せした通り、すでにこのバーチャル土地に、企業ロゴを載せることで、広告のように使うことができます。Now, I'm just going to mention it here now. We will go into more details about our virtual miner product, something that we're also specifically proud of that we have invented as ways for you to earn rewards while you're still waiting for us to release the fully immersive 3D virtual world. そして私たちが誇らしく思っている、私たちが発明したバーチャルマイナーについてお話しします。このバーチャルマイナーにより、私たちの 3D バーチャル世界が達成される前に、すでに報酬を受け取り始めることができます。Later on, there will, of course, be many more things, many more opportunities, possibilities, what you will be able to do with your land, such as you can rent it out to others, for example, businesses that do not necessarily want to purchase for themselves. They would rather rent it from you, for example, to do business in the virtual world. You can also sell it, trade it, or use it, to build and lease buildings, such as seen in this example right here. And on the virtual buildings, again, there's also the opportunity to use those as advertisement space. そしてこれから先、より多くの機会が皆さんに提供されますが、これから先提供される機会の一つとして、家賃収入、そしてその土地の販売、また商業、建築、賃貸などが考えられます。All right. Speaking of advertisement, this is going to be a vital part of creating a revenue stream that you as virtual landowners will also earn a share from. ここで広告収入として、これから先生まれる広告収入は皆さんの収入にとってとても大きな一部になると考えられています。So right here, we're just showing some real world example to help you build context, Just for example, you all know these billboard advertisements that are seen everywhere around the cities, train stations, bus stations, or on highways when you're driving down there with your car. You see these billboard advertisements all over the place. 例えば皆さんが住んでいる現実世界の例ですが、このように看板広告がたくさん存在しています。Now, can you imagine that companies are willing to pay large sums only to place their product ads on such billboards, and all they actually know the only metric that they actually have, to estimate how much it's actually worth to place their advertisement here is how many people are walking by such a billboard or driving by it if it's located on a highway. このようにすでに企業は多くの資金を投資して看板広告などの広告を上げていますが、このような広告においてその広告の価値を測る唯一の方法は、その広告の前に日々どれくらいの人が通っているか、その情報しか企業は持っていません。Now, here's advertising in the metaverse. We will also be able to offer companies, or business owners advertisement space, such as, for example, billboard ads, just like in the real world, that could be placed on virtual buildings like you're seeing it here. それに対して私たちのメタバースでの広告では、このように、皆さんが没入した世界の中で、どれだけの広告をどれだけの方が見ているのか、たくさんの情報を得ることができます。And you can imagine as we keep growing as a community, our community becomes larger and larger, meaning there's more and more potential eyeballs, who would see these advertisements. It also becomes very much worthwhile for businesses to use them as advertisement space, even in the virtual world. そしてこのような、広告収入として皆さんが参入するコミュニティがどんどん成長するにつれ、このような広告収入の機会が増えていくことが、想像できます。
And remember what we said, that they're already willing to pay large sums based on the only metric they have, how many people are walking by per day. さらに、今現在、たくさんの企業が多くの資金を通して広告を出していますが、このような広告は今現在ある情報、どれだけたくさんの方が広告の前を通っているのかのみに対して支払われています。Now here in the virtual world, we will also be able to provide them with additional metrics. So they will not only know how many people, they will also know, are these people interested? Are they looking at my advertisement, or are they even taking action upon it? For example, by clicking one on these billboards to interact with the advertisement. And therefore, a single potential, user walking by on average becomes much more worth for the advertiser because of these metrics that we're able to provide. ですが、これが私たちのメタバース内で出した広告には、一人のユーザーからより価値のある情報を得ることができます。なぜならば、一人一人のユーザーがその後、購入に至ったか、そして何人の方が実際に広告を見たのか、広告の前を通っているだけでなく、より詳細な情報を提供することができます。Of course, it's not only going to be about advertisement. Now let's look at the core vision, which was actually, giving birth to the whole idea of creating this financial metaverse. では、これからそのメタバースを作る中核となった、そもそものアイディアをお話しします。So now I want you to go back to the sentence, remember, where I asked you to remember it, the easiest way to experience finance. Now we're going to get to this part. ここで先ほどお話ししました金融を体験する最も簡単な方法というキャッチコピーに戻ります。Right? It's a marketplace for finance and education. Now, how is this going to work? これは金融と教育のマーケットプレイスとなります。So right here in this example, you see a decentralized finance platform, Alpaca Finance, by the way, our first business partner that has joined our project. And they're running a so-called DeFi, which is short for decentralized finance platform. では、どのようにしてこのような教育と金融の機会があるのでしょうか。まずはじめに DeFi プラットフォームとして私たち、例えばこちら、アルパカファイナンス、私たちの最初のビジネスパートナーのページがあります。Now, decentralized finance is super interesting and actually very exciting to explore. However, it requires quite some knowledge in order to be able to know how to access such a site, how to connect a wallet, and how to be able to deposit your cryptocurrency in order to earn these interest rates that they have to offer. 実はこのような DeFi には素敵な魅力的な機会がたくさん存在しています。ですが、そのためには詳細な情報、そして知識、経験が必要となります。So imagine you may have heard about decentralized finance. You found it interesting and you start, researching about it, and you find yourself, for example, on this website of Alpaca Finance. But at the end of the day, you find yourself completely alone, no support, no clear instruction, and new users. This is where most of them actually give up, frustrated, and never come back, although there is a great opportunity waiting for them. ここで DeFi についてすでに聞いたことがある、そして関心がある方が、例えばアルパカファイナンスのウェブサイトを開きます。ここまではとてもやる気があり、チャンスがあることも理解していますが、結局は一人ぼっちでは、このようなページから何をすればいいのか理解することができず、諦める方が多いです。And now imagine how we are going to take a website like this, alone, no support, no clear instruction, and we turn it into a virtual office space. Imagine just like you would go around the corner to your local bank office where you can walk inside. There's a service desk, people around you, staff that you can ask and who is there to help you. それを例えば私たちがバーチャルオフィススペースとして
新しい形でサービスを提供することができます。これは現実のオフィスと全く同じようにサポートを提供することができます。And that's exactly the experience that you will be able to get thanks to virtual reality. So imagine diving into this website and being able, to walk in there, asking the service avatars the questions, have them help you, give you the instructions, and instead of giving up frustrated, now you know how to get started. このようなサービスを提供することで、ウェブサイト一つでは、何も理解することができず、とても怒り、さらに諦めることにつながったかもしれない中、たくさんのサービス、たくさんの、質問することのできるスタッフとともに、バーチャルリアリティで開始することができるようになります。Plus, of course, it's a completely new customer experience like you've never seen, like you've never experienced before, which makes it equally interesting for both our business partners as well as our community. それと同時に、このように全く新しいカスタマーエクスペリエンスは私たち、そして私たちのコミュニティ両方にとってとても魅力的なものになります。And speaking of business partners, here you can see some, company logos of businesses that have already joined us, such as crypto exchanges like XT, LBank, or Bitmart right here, where we're also listed with our Metaverse token, Gymnet. このようなたくさんのビジネスパートナーを持っていますが、例えば XT.com など私たちがすでに、私たちのトークンであるジムネットトークンを上場した市場もあります。取引市場もあります。Right. And moving forward, now we talked about, what's going to be possible within our virtual world, and you as the virtual landowner will own a share of it in order to participate in the growth process. では、このようなバーチャル世界のこれからの成長にどのようにして皆さんが関わることができるのでしょうか。Now, we just mentioned that we invented the virtual miner, which actually comes along as a dual miner, meaning it's going to let you earn or allow you to earn 2 rewards tokens simultaneously with only one dual miner. 先ほど私たちが発明したバーチャルマイナーという言葉がありました。実は今現在デュアルマイナーをしており、デュアルマイナーを通して2つの報酬トークンを同時に獲得することができます。Right? Because we were thinking about a way how we could incentivize the people who are joining us at this early stage to buy into the vision, having to believe that what we're telling you today, that we're actually able, capable of bringing this to life, of actually creating this virtual world. So thus we invented the dual miner as a ways that you can already start earning rewards today that allow you to refinance your virtual land while we are still in the process of building the virtual world in the background. このデュアルマイナーを通して皆さんが所有しているバーチャル土地を再投資することができます。And so what this dual miner does, it will generate 2 rewards tokens. Number one is Gymnet. That's our metaverse currency that we issue from our end. And next to that, we also add Filecoin as a second rewards token. このデュアルマイナーにより2つの報酬トークンを受けることができます。1つ目が私たちのメタバースでのトークンであるジムトークン、ジムネットトークン、そしてファイルコインです。Now, over the entire distribution period where you will earn these token rewards, it lasts up to 80 months in total, including Gymnet and Filecoin. And during that period, you can earn up to 492% based on the cost per miner. そしてこのようなファイルコインについては、ファイルコインは80ヶ月間報酬を受け続けることができ、最高で 492% 見返りを得ることができます。And these percentages are actually calculated based on the current prices that these tokens have right now. But as the tokens prices may increase over time, this would also cause
the percentage to increase as well. こちらで計算されている数値は、今現在のトークン価格をもとに計算されていますが、そのトークン価格、トークンの価値が上昇するにつれ、報酬の価値も上昇することが見込まれます。And of course, let's be honest here. We can these are estimated numbers, so we cannot give any guarantees, of course. But what we know for sure is that currently we are like in a bottoming out phase, especially regarding the cryptocurrency space, and we are expecting the next bull run to come next year 2024 and last through 2025, meaning that especially a Filecoin that is also widely used has a high potential of going up in price, as well as Gymnet, where we are going to look into how what instrument we have in place to ensure the price of Gymnet to grow in the long term. もちろん、この価格予想は予測数値に過ぎないため、保証することはできませんが、ただ言えることは今現在仮想通貨の価格がちょうど下がっているところで、これを受けて2024年から2025年にブルーランが期待されています。ここで特にすでに幅広い企業で使われているファイルコインのサービス、その価値がこれから上昇することが期待されます。Now, both rewards tokens that you earn here from the dual miner, as you can see, can be traded on the most popular exchanges out there. So Gymnet, next to the decentralized exchange, PancakeSwap, it's also listed on LBank, Bitmart, XT, and Filecoin is even listed on the top-rated exchanges out there, such as Binance, Coinbase, Kraken, and so on, as it's a major cryptocurrency project in the blockchain space. そして、ジムネットトークン、ファイルコインは人気のある取引所でたくさん取引されています。こちらからパンケーキスワップ、L バンク、ビットマート、そして XT.com で取引されていますが、さらにファイルコインはとてもメジャーなコインとして右側のメジャーな取引所、バイナンス、コインベースなどでも取引されています。Now, as we said, Gymnet, that's our metaverse currency that we issue as a rewards token, where we are going to provide many use cases later on once the virtual world will be released. Whereas Filecoin is, as the additional rewards token, is a project that we picked out of the market because we highly believe in the long-term growth potential that we also want to allow you to participate in as well. ここまでお話ししました通り、ジムストリートは私たちのメタバースであり、ジムネットトークンはそのメタバース通貨になっていますが、その中でユースケース、使用例をこれから増やしていきます。そして、それと反し、長期的な魅力に気づき、プロジェクトに参加させていただいているのがファイルコインで、そのファイルコインはこれから先、さらに価値が上っていくと長期的なビジョンを持って皆さんにとっても価値があると判断し参加しています。Now, to give you a basic understanding of what Filecoin does, as the headline says, it's the leading decentralized storage network, and we are going to provide storage space to the Filecoin storage network and thus generate these Filecoin rewards that we will then reissue or redistribute to you as the owners of the dual miners. ここにあります通り、ファイルコインは分散型ストレージの有力なプレイヤーとなっています。これから先は私たちも彼らのストレージを供給し、そこから生まれた利益を皆さんとシェアする予定になっています。And to give you an example to help you, better understand, I'm sure most of you know online storage such as Google Drive or Apple Cloud, right? That most people use to back up their smartphones. And Filecoin basically does the same thing to offer online storage space. However, they're doing it in a decentralized way, which in turn allows basically anyone to offer storage space or to provide storage space to the decentralized storage network. And this is exactly how the rewards are being generated. So we get paid by the users that use the storage space that we provide. And on this graph, you can already see
the massive growth that Filecoin is already seeing today. So we expect a lot more to come in the future. And you, as the dual miner owner, are going to participate in this. そして、オンラインストレージというのは皆さんも聞いたことがあるかと思います。アプリや Google ドライブがそれに当たります。ファイルコインも同じように、たくさんの大きな企業にサービスを提供していて、また分散型のモデルで提供しています。私たちはその中にストレージを提供することで、それを使うことになる、提供したストレージを使うユーザー数に対して報酬を得ることができます。そしてその報酬を皆さんと分けることになります。And here are just a few examples of businesses that are already using the Filecoin decentralized storage network. There's OpenSea, the largest NFT marketplace that is storing their NFT collections on the Filecoin network. Wikipedia, I'm sure every one of you knows Wikipedia. They're using Filecoin to back up their database. And then there's OpenStreetMap, the open source equivalent to Google Maps, that is also using the Filecoin decentralized storage network to back up their database. こちら、ファイルコインネットワークを利用する、主な大企業になります。OpenSea は IPFS、そしてファイルコインで NFT を保存しています。皆さんもご存知、Wikipedia のデータベースの貴重なコピー、バックアップをファイルコインを用いて保存しています。オープンストリートマップというのは Google マップと同じような地図をオープンベースで提供しているサービスになっています。彼らもファイルコインの利用者となっています。And then I want to mention what we call the buy and burn mechanism, whereas it's actually meanwhile a buyback program because the burning is happening manually. そしてバイアンドバーンメカニズム、今現在はバイバックメカニズム、そのバーンは私たちが手動で行っています。So what do we mean by this term? So every time revenue is being generated by people buying virtual land and virtual miners, right? And they're paying for it, of course, to purchase the products. We take a percentage of the amount when they're paying for it to automatically buy back our Gymnet token, our Metaverse currency that you also earn as rewards. We automatically buy back Gymnet tokens from the exchanges, and thus it helps not only stabilize the price, but also to increase the price over the long run, depending on the amount of revenue that's being generated. このバイアンドバーンメカニズムの仕組みは、バーチャル土地とマイナーを購入した際に、その購入額の一部、数%をジムネットトークンを市場から再購入することに当てます。市場からジムネットトークンを購入し、供給量を減らすことで、ジムネットトークンの価格の安定と上昇を見込むことができます。Now, as we're getting close to the end, here is the easiest and most profitable way actually to get started with GymStreet by using one of our special offers, which we call our super bundles. そろそろこのプレゼンテーションの終わりに近づいてきましたが、ここで皆さんが最も簡単に参入する方法をお見せします。それがスーパーセットです。So as you can see, the super bundles are simply we simply put together a predefined amount of land parcels and dual miners that have, a certain value if you were to purchase them individually. And by purchasing them as a super bundle, you get the higher value at a beneficial price. スーパーセットというのは、皆さんが欲しがっている土地、そしてデュアルマイナー、アップグレードを一つのセットとして、より安い価格で提供することができるようになっています。Now, I have already mentioned the fact that we also have an affiliate system. So any one of you may also join as an affiliate partner to earn commissions by recommending our products. そして私たちにはアフィリエイトビジネスが存在すると言いました。
ここにいる皆さんも私たちのアフィリエイトビジネスとして参加し、報酬を得ることができます。And I'm mentioning the affiliate part in this context because some of our super bundles, as additional benefits, also allow you to directly start from a higher rank in our compensation plan, giving you, a head start and skipping some of the qualification requirements. そしてここでスーパーセットのいくつかには、このスーパーセットを購入することで自動的にランクをロック解除し、一定のランクを手に入れることができるというセットも存在します。And for those of you who are completely new, we also have an extra special offer, which is our NFT Turbo. We call it the Turbo for new members only, because if you make your purchasing decision within the first 6 days after you registered and you buy one of our super bundles, you get them at an even more beneficial price. So, right, for example, our most popular one, the R10, if you look at it, the value is almost $5,000. The regular bundle price is only $4,000, but for the new members that take advantage of our NFT Turbo special offer, they get it at even below $4,000. さらに、今現在、さらに魅力的なことに、登録後6日間以内に購入することで、NFT ターボという新規参加者向けのサービスも行っています。Okay, and finally, to wrap it up, I want to dive into Immersive X one more time and to show you how and why we're actually capable to deliver upon our promises to create the virtual world that we've been talking about here today. ここで最後に私たちの IMFX 企業 CEO ジョーダン・マルコフのお話を通じて、私たちがなぜ、そしてどのようにしてバーチャル世界、このメタバースを約束通り作り上げることができるのかをお見せします。Remember in the beginning, I introduced you also to Jordan Markov. He's the CEO of Immersive X, which is actually originally a visual effects company from the Hollywood movie business. ジョーダン・マルコフ、そしてこの IMFX は、もともとはハリウッドの映画を作る中での産業に関わってきました。その中でシルベスター・スタローンなど有名な映画スターと協力してたくさんの映画を作り上げてきました。And right here, these are only a few examples to illustrate which Hollywood blockbusters Immersive X has already, applied their skill set to make these actors, look great on screen through their virtual visual effects. そして IMFX はこのような、こちらにあります映画を、作ってきました。ビジュアルエフェクトを担当し作ってきました。And here are just a few examples. On the left, this is a scene from the movie The Mechanic. So this is action hero Jason Statham as he was hanging down the wall in the Immersive X studios. And that's him on the screen after they have applied their visual effects. 例えばこちら映画メカニックに登場するジェイソン・ステイサムが、IMFX のスタジオで、撮影している様子です。Here to the right, this is a movie scene from the action movie London Has Fallen with Gerard Butler. And right here, we're seeing a scene where there's a bridge exploding. At the top, you see the 3D, animations created by the visual effects studios. And this is the movie scene that makes it actually look real, as if the real bridge were exploding, and falling apart. そして右側はエンド・オブ・キングダム、ロンドンベースのジェラード・バトラーも参加した映画ですが、ロンドン内の橋が実際に破壊されているかのように IMFX が技術を提供しています。Now, how does this apply to the creation of our metaverse? では、このような技術がどのようにして私たちのメタバースに生かされているのでしょうか。So here you see one example of a business partner building. This one is from Workin, which is a co-working space from Switzerland. And they have also joined Gym Street.
such that we can provide them with the opportunity to also offer their co-working space later on in the virtual world. 例えばこちら、ワークインというのはスイスのコワーキングスペース、仕事場、オフィスを提供するビジネスになっています。And right here you can see the creation process. So all these business partners, they will get, individual meetings with ImmersiveX, with our visual effects experts. They are going to provide them with several options of building prototypes that they can then choose from. Afterwards, they're going to add, their textures. And here to the right, we can then see what it looks like when the movie is embedded not the movie, when the building is embedded into the metaverse. そしてこのように彼ら独自のビジネスの彼ら独自のビルをデザイン、そして建設しました。このようにして、すべてのビジネスパートナーはそれぞれ私たちの IMFX チームが彼らのためにビルをデザインして提供しています。And right here, these building showcase scenes, we have quite a few of them for you on our YouTube channel. So I invite you after this webinar to check out our YouTube channel. You find there the VR showcase playlist where you can see all our business partners building animations. そして私たちの YouTube チャンネルからは私たちのビジネスパートナーのビルそれぞれをご覧になることができます。So this is just to give you an idea of what it's going to look and feel like later on when you actually access our virtual world via virtual reality. ここまで実際に私たちのメタバースのバーチャル世界が完成された際にはどのようなフィーリング、どのような感触でどのような世界観になっているのかお伝えしました。However, you heard me talk about virtual reality all the time. That's how we initially planned to get started. But you also must to be able to adapt, to trends because these days, things are developing very fast. ですが、ここまでバーチャルリアリティについてたくさんお話ししましたが、ここで私たちも新しいトレンドに適応するのはとても大切だと考えています。新しい技術はものすごい速さで発展していきます。And the thing about virtual reality is that it's awesome and we still absolutely believe in this vision. However, it may be just one step too far ahead of times. このバーチャルリアリティというのは、そのビジョンは今でも私たちは素晴らしいものだと考えていますが、もしかするとバーチャルリアリティというのは、一歩未来に行き過ぎているのかもしれません。Now, currently, the trend actually goes more towards what we call mixed reality. So that's where we see the future. And the great thing is that mixed reality allows us to use the devices that we already have today and use them every day, also to access our virtual world. ここで現在のトレンドは、ミックスリアリティ複合現実となっています。これは近未来に達成されるであろう世界で、この世界には今あるツールで参入することができます。Now, one way to access mixed reality is via a special like smart glasses, such as, for example, Apple's Vision Pro that project the virtual world into the real world in front of you. このような世界に入る一つの方法は、Apple 社の Vision Pro のようなスマートメガネです。このようなスマートメガネは、その世界を皆さんの目の前に映し出す仕組みとなっています。And next to Apple, who has recently released their Vision Pro, there's also, for example, Meta that has partnered with Ray-Ban, the glasses manufacturer, to release smart glasses that can be used for social media activities. また、
ソーシャルメディアなどに使うことのできるスマートメガネをメタ、そしてレイバンの共同開発が進んでいます。But you just heard me mention that we are using the device that everyone already has, which actually is the smartphone. ですが、ここで私たちがすでに手にしているツールで参加できるようになると言いました。それがスマホです。Now, while VR glasses or smart glasses may, of course, give you the best experience, you don't need to purchase a new device to access our virtual world. You can just use the device that you already have today. And I'm now going to show you what that looks like. もちろん VR メガネ、スマートメガネで参入することが最も最適な方法になりますが、それが必須というわけではありません。これからスマホを使ってどのようにしてメタバースの世界を見ることができるのかをお見せします。So by using your smartphone screen, you will be able to project the virtual world into the real world in front of you. Thus, we call it mixed reality. このようにしてスマホを使って目の前の世界に複合現実を重ね合わせ映し出すことができます。And this only shows you one possibility to project, for example, buildings like this to show it to your prospects. これは例えばビルを映し出す一つの方法です。このような方法を例えば皆さんの新しい新規参加者の方にお見せすることができます。But of course, by using what we call the mixed reality portals, again, simply by using your smartphone, the device that everyone already has today, you can also access these buildings and thus access our products like I have shown you before in the example of Alpaca Finance and the virtual bank office. もう一つの方法は複合現実ポータルとしてアルパカファイナンスの銀行のオフィスに入るときにお見せしたそのような仕組みで参加することもできます。So there you go. Wherever you are, you can open the mixed reality portal, just walk inside and thus access our products that way. いつでもどこでもこのようにして複合現実ポータルを使って、この場合は銀行のオフィスに参加することができます。Okay, guys. So that was the business presentation, the introduction to Jim Street, the easiest way to experience finance. Thank you so much for taking the time to join us today. 以上、私たちからの、ジムストリートの紹介でした。金融を体験する最も簡単な方法、ということで、ここまでご清聴ありがとうございました。Now, you just heard me mention our YouTube channel. Besides YouTube, you can also follow us on Facebook, Instagram, of course, Telegram, where you get all the recent information regarding Jim Street. And on our link tree, that's the link right here, you find all our social media channels combined in one place for easy, fast access. YouTube と言いましたが、YouTube だけでなく、Instagram、Telegram などから最新の情報を得ることができます。こちらは私たちのリンクツリーからすべての SNS をフォローすることができます。Okay, so that's it. I will stop the recording now. Again, thank you so much. And of course, you can use this presentation recording to pass it on to anyone else whom you would like to share our vision with. 皆さんありがとうございました。ここで録画を停止します。このような、私たちの録画を、興味のある方にお見せすることができます。